Здравствуйте! Сегодня на уроке башкирского языка сделаем небольшое упражнение и выучим новые слова. Карлсон. Минең тешем ауырта. У меня болят зубы. Минең – мои или мой, зуб, зубы болят. Минең тешем ауырта. Врач. Тешеңде таҙарт. Чисти зубы. Тешеңде таҙарт. Ғаилә. Семья. Ғаилә. Ғәфү ит. Ғәфү ит. Извини. Эшләй. Работает. Врач булып. Врачом. Туған. Родственник. Туған. 35. 35. 35. Юҡтыр. Нет, наверное. Юҡтыр. Иш. Пара. Батыр. Смелый. Көслө. Сильный.